cómo comprobar y reemplazar la rueda de ventilación. Déjame mostrarte cómo comprobar la rueda de ventilación. Desenchufe la secadora del tomacorriente. Abra el panel superior. Desenganche estos alambres. Remuévale los dos tornillos del panel frontal. Remueva el panel frontal y recuéstelo contra la secadora. Si puedes girar la rueda del ventilador sin girar el eje del motor. La rueda de ventilación está dañada y la tienes que reemplazar. Remueva estos tornillos en la tapa de la caja de la rueda de ventilación. Remueva la tapa, dejando los alambres conectados al termostato. Necesitarás un alicate como este para remover los anillos de retención. Remueva este anillo de retención. Remueva esta abrazadera. Remueva la rueda de ventilación dañada. Ponga la rueda de ventilación nueva en el eje del motor. Póngale la abrazadera e instállele el anillo de retención. Instállele la tapa de la caja de la rueda de ventilación. Asegúrela con los tornillos. Ponga el panel frontal en su sitio. Asegúrelo con los tornillos. Cierre el panel superior. Para ver más videos gratis, visite mi página web en la siguiente dirección: